hkungga ai nu wa hpunau ni, tengman asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun dingyang rai nga ga ai re. Ga baw shaw nna sharin ladat hku htawn tsun nga ai hta e, asak hkrung ai nawku hpung ngu ai ga baw shaw tawn nna mungga htawn tsun nga ga ai re law. Tsawra hkungga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya kalang mi bai, asak hkrung ai nawku hpung ngu ai ga baw hta bai matut htawn tsun na ga baw langai mi garan nna, sakse hkam mayu ai lam gaw, nawku hpung hpan amyu myu ngu ai ga baw hpe sang lang mayu hku re. Rai gaw, nawku hpung hpan amyu myu ngu ai hta, Chyum laika hta yu ai shaloi, hpan lam lahkawng mu lu ai hku re. Rai gaw, nambat langai rai nga ai, myi hte n mu lu ai hpung gaw, awng dang sai, tsep kawp, mungkan a amyu myu gyit hkang ai, shoi chyum shoi rang kaw nna lawt sai ngu ai, shanhte hkam la masai re. Rai gaw, lawt sai ngu ai hkam la ai lam gaw kaning rai nna hkam la ai re ta, ngu ai shaloi, shanhte gaw Madu Yesu a hkye hkrang la ai chyeju hpe kamsham nna lu la ai shani kaw nna, awng dang ai chyeju hpe shanhte lu la sai ngu ai rai nga ai. Hta n-ga nna dai awng dang ai hkye hkrang la ai htani htana asak lu sai re majaw, shanhte gaw dinghta ga kaw nga ai rai timung, dai ni, anhte a myi hte n mu lu ai Karai Kasang a asak jahpan hta amying rawng sai, mungkan ting na amyu shagu hpe tsun mayu nga ai re. Hpung grai law ai rai timung, myi hte n mu lu ai hpung kaw gaw, Yesu a asak jahpan hta amying rawng ai ni, awng dang sai ni ngu ai yawng hpe, myi hte n mu lu ai hpung kaw e Karai Kasang gaw jashawn da sai re. Rai nna, nkau mi hkumhkrang asak n hkrung sai, si sai. Rai timung, shanhte asak wenyi gaw ngarai n hkrat ai, Karai Kasang a chyoi pra ai hpung ngu ai sumsing lamu mungdan kaw shanhte shara lu nga masai re. Karai Kasang a mungdan hta wa nga magang sai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai gaw, kamsham nna, htani htana asak lu nna, hkrung nga ai mungkan ting kaw nga ai, dai ni anhte n mu chye lu ai, shan hpraw shan chyang law law hkye hkrang la hkrum sai ni yawng hte hpawn, htaw Karai Kasang a mungdan kaw du nga sai, mungkan hkumhkrang gaw si mat nna, hkumhkrang ga yun gaw makoi mayang hkrum nna, shanhte asak wenyi gaw Karai Kasang a mungdan Hparadisu kaw du nga sai, ndai ni hte hpawn rai nna, de tawng nga ai uhpung uhpawng hpe gaw, myi hte n mu lu ai hpung ngu nna Chyum laika hta mu lu ai hku re. Rai nna, nambat lahkawng ngu na hta, myi hte mu lu ai hpung, ndai ni gaw kaning re ni re ta nga jang, Madu Yesu Hkristu hkye la sai ngu ai chyeju hpe lu la kamsham sai rai timung, myi hte mu lu ai mungkan ga na buga ginra langai ngai kaw, hpung langai ngai hta shanhte gaw naw rawng nga let, myi hte mu lu ai hpung, asak hkrung ai, Hkristu de da ai hpung ngu ai langai ngai hta, nang ngai gaw shang lawm let, manaw gasat gala ra nga na re. Gasat gala ngu da, hkum shan hpe gasat ra ai, mungkan a agung alau hpe gasat ra ai, Satan nat wa a gunglau ai, amyu myu ginsu ginjang ai hpe naw gasat ninghkap nga ra ai, Hkristan asak hkrung lam hta hkawm sa nga ra ai ni rai ga ai re. Ndai hte seng nna, Ehpesu laika daw kaba 6, kaji 12 kaw nna 18 kaw hti shaloi, anhte gaw asai ashan hpe n rai, lamu ganghkau kaw nna mungkan hpe up hkang taw nga ai Satan matse a nat wenyi ni hte anhte gasat nga ga ai. Dai re majaw, dai hpe awng dang lu na matu, Karai Kasang jaw ai hpyen hkring laknak kru hpe lang dagraw nga ra ai, ngu nna dai chyum mungga hta asan sha ka da ai re. Rai gaw, mungkan hta e gaja wa gasat gala hkrum ai nawku hpung a hpung masha ni, myi hte mu lu ai hpung a hpung masha ni tai nga ai ten hta, nang ngai dum ra ai, chye ra ai lam gaw, wenyi makam masham Karai Kasang jaw ai hpyen hkring hpe lang dagraw nga ra ai re. Rai gaw, dinghpring ai ngu ai sinda magap, tengman ai ngu ai shingkyet, hkye hkrang la ai ngu ai hpri gup jawp, makam masham ngu ai n-gang, mungga ngu ai ntawng nhtu, ndai ni hpe lang kahtap nga ra ai. Kabu gara shiga ngu ai kyepdin din let, Roma prat na hpyen la langai zawn, anhte gaw hpyen hkring hpan kru hpe dagraw nna, dahpren tsap nga ra ga ai re. Ndai hku dahpren tsap nna shachyen shaja let, mungkan hkrun lam kaw e Karai Kasang a kasha tai let, hkawm sa tawng nga ai ni gaw, myi hte mu lu ai hpung masha, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai re. Re majaw, asak hkrung ai nawku hpung ngu ai ga baw hta, hpung hpan lahkawng, Chyum laika hku nna Karai Kasang matsun madun da ai lam hpe mu lu ai re. Re majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni nang ngai ndai hpan lahkawng hta lawm chyalu rai ra ga ai re. Ndai hte seng nna n chye na ai gara kaw lawm ai re mung, lama wa, n chye na ai, n mu tawn ai, n kam ai, dam dam wam wam rai nna, majoi mi sha ta kanna, asak hkrung ai rai yang gaw, nang ngai a makam masham, nang ngai tsap ai Hkristan hpung ngu nna hkawm sa nga ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hkam sha ai lam hta dum hkrut ginlut ai masha tai na re. Dai re majaw, hkungga ai tsawra ai nu wa ni, mu lu ai hte, myi hte n mu lu ai hpung ngu ai lam lahkawng gaw, hpung hta e hpan garan da ai, asak hkrung ai Hkristu a hkumhkrang hta de da ai nawku hpung hte seng nna mu lu ai re majaw, dai ni ndai mungga hpe na la ai, tsawra ai, hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai hte seng nna asan sha chye na let, tinang a Hkristan hkrun lam hta ngang kang ai makam masham hte, dai lam hta sakse tai nga ga, ngu nna, nu wa hpunau ni hpe mungga hte n-gun jaw dat ai re. Mungga hkap madat la ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga law.